We're going to learn how to say the directions of the compass in Spanish. The Spanish word for compass is brújula, and the word for map is mapa. Norte, norte. Sur, sur. Este, este. Oeste, oeste. Remember that there are 3 syllables in oeste. Oeste, noreste, or nordeste, noreste, nordeste, noroeste, noroeste, sureste, or sudeste, sureste, sudeste, suroeste, or sudoeste, suroeste, sudoeste. Let's say all the words we've learned. Brújula, mapa, norte, sur, este, oeste, noreste, or nordeste, noroeste, sureste, or sudeste, suroeste, or sudoeste.